la sérénité des échanges. C'est-à-dire في الوقت اللي كانوا حيين والدينا ومن كنا حنايا صغار كنا عايشين مع بعض، ما نحوسوا فلان شي يكسب ولا شي عنده ولا شي ما عندهاش وشا كي راه يلبس، وكانت نيتنا صافيه. ما نحوسوش فلانه وين راحت ولا فلان عنده، فلان دخل دراهم، فلان باع لورو ودخل دراهم، فلان راه يجيب دراهم، كانت نيتنا صافيه. دونك يافي هذيك لا سيرينيتي تاع لي زيشونج، وكانوا لي كولتور ديفيرون، وحده تلحف وحده تلبس سيفيليزي، ما كناش ندخلوا في هذا الامور. On était comme des frères et des sœurs. Voilà, on vivait de manière fraternelle. Alors du temps où la différence de religion n'empêchait pas à ses habitants de vivre en harmonie. Mais cette harmonie disparaîtra au fil du temps. مع الوقت l'harmonie هذيك راحت. Qui, comme chacun sait, a contribué à fabriquer des mentalités différentes. Les mentalités تاعنا تبدلوا، داروا كل واحد عنده بكري كانت عندنا مونتاليتي وحده، وداروا لي مونتاليتي تبدلوا. بون ما رانيش هنا باش نهضر على روحي ولا باش نشكر روحي. انا لو ليفر تاعي il a participé aussi là quand il a été vu par monsieur Miroubi. قال لهم سي لا بروميير فوا راه نشوف وحده من الويست راهي تهضر على الفيلاج تاعها. فوالا نروحوا اون كابيلي، لي كابيل الله يبارك يهضروا على روحهم، يهضروا على لي تراديسيون تاعهم، ils maintiennent leur culture. ce sont des gens اللي يشرفوا العوادي تاعهم وكل شيء، العاده. Alors l'histoire de Nefsouk, c'est aussi l'histoire de nombreux villages coloniaux algériens. Dans ce livre, je parle de mon village, de ses habitants, qui se relient par mariage consanguin. Parce que حنا في الفيلاجات كانوا يتزوجوا يدي بنت خالته، يدي بنت عمه، يدي الاخر، وهذو المارياج كونسانغان سي با تري بون باسكو يديروا دي تار، يديروا دي تار دي فوا دي ديبيليتي، يقول لك ما قدر الله، سي ما قدر الله. تاع لا كونسانغينيتي تاني سي با ان فاكتور فافورابل بور لي مارياج. Donc, le basculement du système pédagogique, parce que le système pédagogique, l'exode rural massif, tous ces éléments contribueront non seulement à effacer les heureux jours, mais aussi à faire disparaître le civisme et les bonnes manières. Civisme rah, les bonnes manières raho. À partir de là, il surgira un fait inattendu, la disparition d'une petite fille qui va créer la psychose parmi le village. La disparition de la petite fille, elle va créer la psychose. Alors je dis bien, ce livre est aussi un défi envers tous ceux qui prétendent que seule l'université a formé le savoir. Je ne suis pas une universitaire, mais seulement une personne ayant vécu à une époque où le savoir était acquis dès les premières années de scolarité. Et je pense que Gaël Touma, qui est de ma génération, a un potentiel intellectuel, même nous quand on répète تخمم بارك الله صحيته. Merci. Bonne continuation. Bonne réussite, Inch'Allah. Grande réussite. Inch'Allah.